Belai belai hambai, chini media rokno bo, norok chwngno aswk bestotani bisingo bo jora rwma bagwi. Tini bishesh kore Takarjala mondolo chwng omo bwswk number booth? 28 number booth o, chini o 28 number booth ni karjokorta rok bai door to door, mane public bai direct interaction chwng khainai, nogo nogo thangwi nai, chini Bharatiya Janata Party ni je prarthi, Poschim Lok Sabha ason ni mananiya Biplab Kumar Deb ji no kwbangma vote bai ri kwplai khaina bagwi, sara Tripura rajyo no day to day ekdom mane door to door theke romwi phungni simi sarik hor chini joto Tripura hasteni chini Bharatiya Janata Party ni karjokorta theke romwi, Tipra Motha ni phano wngthu ba IPFT ni phano wngthu, chwng tridoliyo dol emon bhabe kothor porishrom khai tonglai jate lakh lakh vote bai chini prarthi no bahai khe chwng jitiri rohoi manai, kwbang vote bai riwi bahai khe opposition no chwng bahai khe 1 lakh ni tola o borokno tonwi manai, o target naharwi no sara Tripura rajyo o bo jebhabe booth level theke booth level o thangwi chini borok rok samung khlai tongo. Ar public ni je response, mane ang mone khaiya, birodhi dol rok 50,000 vote de mano maya khub sondeho tongo. Poschim jela o Congress ni je CPM ni alliance Congress prarthi, tarpore norok nukha na obo hwnkhe CPM ni prarthi. To, CPM bai Congress ni je nomona no public rok agino saimanwi tongo je borok agi, borokni je alliance no twinai bo borok onek norok thanai bo nukha na 2023 ni Bidhan Sabha o bo borokni je alliance no twi public rokni bahai khub. To abai kaino tabuk jehetu Modi je Modi jini je lokho 400 par khainani o target naharwi no chini samung choloi tongo. To abai kaino tini o je Takarjala mondol ni 28 number booth o bo chini oro mondol president theke romwi chini district ni GS Da Rajesh, mondol president Da Robi, chini district ni secretary, chini Da Nirmal soho joto oro local ni netritwo rok emon bhabe porishrom khlai tong borok day to day phungni simi hwnkhe horo se nogo habwi. To norok buji tongo na aswk porishrom ni phole phol bahai wngwi mano. To abai kaino chini result 100% chwng success manai kha khaio o elakani jara o Takarjala amchaini borok bo Modi jini logi yakromwi, bishesh kore chini bubagra jehetu tabuk je soi soi thansa je BJP, IPFT, Tipra Motha ek logi thansa, omono original thansa hinjago je shobdo tongmani, je chwng o thansa ni daharino samung kwbangma khlaijaknai. Sarung bwskang naharmung tong bahai rwng. Bwskang naharmung, chwng mane Modi ji swmai tangna simi baki tongo. To Modi jini lokho norok nukha na o miyan salsa khe bo jebhabe rega ni bagwi rang bari rikha sara Bharat borsho o bo, sara Bharat borsho ni loge loge chini Tripura rajyo ni bo jara rega tangnai borok kwbangma tabuk rega bari rwi nai kwbangma samung tangjaknai. Aboni bagwi Tripura rajyo o je samung tangna bagwi chini hasteni borom gwnang mananiya mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji je lokho vision nai naharwi samung tangwi tongmani, bo sob somoi ni sao, jonojatini unnoti sara kunu din Tripura rajyo unnoti wngwi manya. Aboni bagwi chini Kungthai Bara elaka, Tiprasa elaka o bo jebhabe mananiya mukhyamantri theke romwi chini Pradesh Sabhapati Rajya Bhattacharya mohodoy bo jebhabe ongkhorwi samung khlai tongo, mane tamo borokni development, development ni logi unnoti bahai khe twlang manai. Norok nukha na agi o je Agartala to Takarjala road, norok niji sini nukha na, gari kwtal phaikha khe ek din ek sapta bo nangya derai thango. Tini road emon jaga, mane ang niji se tabuk gari o kai phaimani ekta onubhob khlai je ang gari kai phai tong hwnwi. Aswk khe smooth lama, je state highway ni lama. To borokni ontoto borok muni sitam naima development naio. To o development ni adare no Modi ji samung tangwi tongo. Chini lokho, chini naharmung omono je Modi ji agami dino bo chini Tripura rajyo no teibo unnoti khainai, chini rajyo sorkar bo je double engine ni sorkar, aboni pasapasi tabo ADC bo chini sorkar, triple engine ni sorkar, mane emon bhabe samung tangnai je Tripura rajyo o ekta oitihasik toiri khainani bagwi thangwi tongo o Lok Sabha ni pore. Tamsa porjonto ground o lukuni thani o bo bahai message rok man aswk sapung sapung gurinai, bo feel. Lukuni thani emon mane jebhabe response phai tong public ni, toma bwrwichwk wngthu, toma sikla, toma chini jubok wngthu, jotoni borokni response sudu Modi, Modi, Modi. Karon Modi ji emon bhabe samung tangkha, boni chehara emon siniya borok kebo kwrwi. Nwng ricksawala theke romwi, sobji bikreta theke romwi, je sromik theke romwi, dukandar theke romwi, jotto borok kormochari level theke romwi, kormochari bo borokni DA barimani bagwi khusi. Sobji mohol bo jebhabe mane borokni income source ni lama Modi ji khai rikha, chini jubok rokni bagwi porasuna khetre romwi, aboni pasapasi tei nini bahai khe jara chini jubok bekar rokno bahai khe entrepreneurship ni madhyome borokno samung rwnani kormosongsthan bebostha khainani Modi ji ni lokho bo charta sector o samung khainani bagwi sao. Chwngno sob somoi bo sao, o charta sector no agami dino bo Modi ji samung tangnai. Mane jubok, krisok, Mohila, Garib Kalyan. O charta sector samung khlaina agami dino public no development khainani. Aboni bagwi na Congress, na CPM, na Tipra Motha, na BJP, na IPFT. Aboni bagwi kuno sreni ni kwrwi. Modi ji samung tangna bagwi bo sao sob somoyo sabka saath sabka vikas. O mul montro bai se chwng agoi tong, upgradation wngwi tong desh. To abono mane jebabe chini public rokni jebabe response, belai good response, chwng nainai mani byabsayik mohol theke, chini kormochari level theke, jubok theke, chini jara bwrwichwk bura tongnai, sikla sikli tongnai, joto Modi ji, Modi ji. Aboni bagwi kuno doubt ni proshno kwrwi, Modi ji lakh lakh vote bai painai. Chini Tripura rajyoni dui duita East and West, chini East o khai Maharani Kriti Singh Debbarma ji, tei chini o jaga o, poschimo hwnkhe chini Biplab Kumar Deb ji, tei chini kwcham mukhyamantri, bo bo haino record kora vote manwi, record vote bai jitinai, abono chwng biswas.